Агу. Ау. Агу. Ау. Агу. Qual peixe na mama? Ау. Ау. Агу. Hadi mama. Agу. Au. Agу. Oh. Agу. Agу. Oh. Agu. Agу. Agu. Go. Coitadinho. Dá. Ada. Agu. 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 Coffee. Gu. Agu. Запрятал штаны, мама, уже влезла мушечка. Агу. Гу. Агу. Коя песен, мама? Мама не знает. Коя песен? Някой модерна ли, мама? Мама не е чувала още. Я попея още малко на мама. Агу. О, айде, мамо. Агу. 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 Да. Да. О. Коя песен, мамо? Кога я измисли, мамо, да, хубавата песен? Да. Кога, майче? Да. Да, бе, мамо. Се сърдиш ли вече? Той било от писаната, мама помисли, че се сърдиш. Той ли беше? Той ли беше, мамо? Той ли беше, мамо, писаната? Браво на детето! Браво! Дай целувка на мама. Дай целувка на мама. Кой се сърди? Още ли има? Айде, стига вече, че се изморихме, нали? Айде. Айде. Да, браво на детето.